Stay cool in our adventure today, okay? Bye-bye. See you. Bye. Oke, sanak. Ko awak lah satangah pajalanan lah ko. Cukuik pitak dibuek, eh. Panek. Untuang sajo ari ndak angek garang doh. Angek manggalagak. Jadi, suasananyo asri, sajuak. Dan nyaman lah untuak bajalan. Jadi, sero juo kan. Awak ka ujuang bukik tu. Jadi, di ujuang bukik tu ado lo bukik liak. Ado lo bukik liak. Jadi, baru sobok jo Taluak Sikulo tu sanak. Kamari yo sanak. Tu, ha. Tu, ha. Tu, capek, capek, capek. Tu, ha, capek, capek, capek. Oh my God, tinggi, tinggi. Oh my God, oh my God. Belok, belok sini. Oke, sanak. Sampai siko dulu, sanak. Lah jam 5, 5 kurang. Jadi, awak ini baliak, baliak sanak, baliak ka camp tadi, ka Batu Kalang. Soalnyo hari lah mulai sore. Dan aia, takuiknyo kecek pemuda siko atau apak-apak di siko, aia sekitar jam 6 lewat mulai naiak baliak. Jadi, kalau lah magrib atau lah jam 6, tu takuiknyo aia naiak, ndak bisa nyubarang situ. Jadi, sanak, sampai siko lah vlog gua, vlog awak di Taluak Sikulo, tepeknyo di Sungai Nyalo. Ya, untuk perjalanannyo dari Pantai Batu Kalang membutuhkan waktu sekitar 1 jaman ya. 1 jaman, misalnya bisa sampai 1 jam kurang. Tapi kalau untuk Abe Amannyo 1 jam, jadi 2 jam untuk pulang baliak. Jadi sanak, tip untuk ambo ka Taluak Sikulo, yaitu bawa bekal ya, seperti aia minum, sampah jan dibuang sembarangan. Yang katigo, caliak situasi siko ni. Jan, kalau dapek, jan pai ka siko pas hari hujan maupun pasang lagi naiak. Oke, sanak, baliak juo ka Freddy Motovlog, gua Bang Peng. Gua ucapkan terima kasih sanak atas mengikuti awak pai ngevlog di Taluak Sikulo. Oke, mohon maaf sanak kalau ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.